INDIMO ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu asina memorandu entendimentu no entrega sertifikadu lisensiamentu operasionál no akreditasaun ba fornesedór formasaun profisionál. Serimónia asina memorandu de entendimentu entre Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra, INDIMO IP, no Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, entrega sertifikadu lisensiamentu operasionál no akreditasaun ba fornesedór formasaun profisionál, realiza iha salaun Sentru Formasaun Polísia Comoro, kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e. Diretora INDIMO Isabel Fernandes de Lima, iha nia entrevista hateten, objetivu husi asinatura memorandu ne'e hodi finaliza diskusaun kuaze tinan tolu atu atribui dupla sertifikasaun ba Eskola Tékniku Vokasionál ne'ebé hamahan an iha Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Aleinde ne'e, kada tinan Ministériu Edukasaun halo prova de aptidaun profisionál hodi hadi'a mekanizmu di'ak liután ne'ebé mak INDIMO rasik sei envolve. Ita-nia diskusaun oinsá maka ita bele atribui dupla sertifikasaun ba ita-nia ensinu tékniku, eskolas tékniku vokasionais ne'ebé maka hamahan an iha Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Portantu, ohin ami konsege finaliza diskusaun sira hotu, liuhusi akordu ne'ebé maka iha. Ida, oinsá maka ita atu, INDIMO ho Ministériu Edukasaun, nia objetivu importante ne'e maka atu promove kualidade mão de obra atu bele preenxe ita-nia rekizitus merkadu de traballu. Seluk fali, husi parte INDIMO nian, tanba ó-nia natureza ne'e lisensiamentu, aprovasaun, programátika, sira hotu, entaun, sira sei iha haree liu ba iha diskusaun sobre revizaun de kurríkulu ruma, i nune'e mós tanba ida ne'ebé mak INDIMO halo, liga liu ba indústria nian, envolve 100% iha ne'ebá. Nune'e mós atu haree mekanizmu saida mak ita sei foka antes de halo, atribui dupla sertifikasaun. Ita hatene katak Ministériu Edukasaun kada tinan sira halo buat ida, prova de aptidaun profisionál. Entaun, atu haree nia mekanizmu, hadi'a diskute kle'an liután, para atu hadi'a de'it mekanizmu prova aptidaun profisionál, ne'ebé mak INDIMO rasik sei envolve iha. Durante ne'e, Entretantu, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia hateten, durante formasaun tinan barak, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu iha kooperasaun di'ak ho INDIMO, hodi nune'e eskola sekundáriu tékniku vokasionál sira hetan akreditasaun. Ita-nia formasaun ne'e la'o liu tiha ona, ita iha kooperasaun di'ak ho INDIMO. Atu nune'e ita-nia be eskola sekundáriu tékniku vokasionál ne'e, para além de hetan akreditasaun, ita-nia dupla sertifikasaun. Hanesan eskola sekundáriu jerál, tékniku vokasionál, sira mós hetan be sertifikadu. Maibé iha mós husi INDIMO, kona-ba sira-nia be abilidade, koñesimentu, abilidade tékniku sira-ne'e, atu nune'e sira bele uza ba servisu. Sira ne'ebé hakarak atu kontinua ba universidade, bele. Sira ne'ebé hakarak ba servisu, iha dupla sertifikasaun. Jadi sira bele uza ba servisu. Ita hatene katak ohin loron, ita merkadu traballu, kuandu aplika ba servisu, haree país ne'ebé, ó-nia formasaun oinsá, entaun, ne'e importante. I ita haree katak INDIMO mós ohin halo prosesu akreditasaun ba sentru ne'ebé, sentru ne'ebé preenxe rekizitu. Sentru formasaun ne'ebé hetan sertifikadu fahe ba klasifikasaun lisensa profisionál, aplikasaun institusionál no aplikasaun programátika. Munisípiu hotu iha sentru formasaun, maibé barak liu konsentra iha munisípiu Dili. Reportajen Celestina Falo, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.